ngose de pinggir kali, gajah lanang gadingnya putih. Aduh mamas, beli ngerti-ngerti, ngerti-ngerti. yen kula kangen lan sedih, rindu sewu tadi siji, wong ganteng anani nganti. Kita goyang lagi bro. Ada di mana ya? Pemuda Bungur Pemuda Bungur yang punya Cikulak Semangga. yang punya Cikulak. Ayang aku kemana ya ayang aku? Punya gak sih? Alah. Po. Nunggu tahunan, kapan dekat nih ayang orang tahan. Jarene arepan kawin, tulung kang balik kadingin, pengen kesanding. Kula demen sampean, sumpah ora bohongan. Aduh sayang, saban dina kula dangdan, najan bedak oling hutan, bayar sopipan, boyang ngose de pinggir kali.